Chamgei chamanikab Jehova kakeku eh, tupchosiek chekakituye kibagenge eng yu aketochok ko kemeche keng'alale eng betutab rani kimi lesson nebo 10 eng kitabutab Johana. Ko yemokitou ameche ketou kesa sikobit kondoiwech Kamuktaindet. Ongesa anyun. Jehova nesawe koikeny, kiweku kongoi eng saitab korakek. Kongoi amu inye nekaiyai sikoaak makeng'ung asikobit keng'alale keyote kitabut neboto bukuit ak lesson asikobit kenai ng'olyong'ung akemwaite akokase chekase it Jehova kakitach akicheket ikochi tamirmiriet kou yekisome ikonech akichek sikobit keelewan akenai akikuiye. Konech makutikuk koagis Jehova, kitorori kaineng'ung akot tupchosyekchok chetakobwone anan ko chemamitei rani chemitei rutoito ko kakinde euneguk sikwaak makeng'ung kilosun akitororin eng kainet ne noto Jeiso Kristo ne etindenyo. Amen. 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 Kongoi anyun. Eng rani ko abwati ale nekit kokenai tupchosyek anan ko mwalimuinik chemitei yu, lakini kora atoche asikobit komwa chitugul kebeberta netindoi anan ko kotkotinye ng'olyo komwa kora. Ko anendet ko Lilian Maswai akatou eng lesson ne noto lesson nebo kebeberta nito nebo 10 nelin oret ak iman ak sobondo. Ko amite Jumambili kolen kiakonok kabarunet. Ko atoche Arap Maru anan ko Pastor Nyalile. Chamgei tugul chamanikab Jehova. Ane chi ko Stephen Arap Maru. Kimite tugul yekikesu lesson eng betutab kwang'wan kasi imwae kolen sirutik chetililen ak imanit ngondoiwech Jehova akoberurech. Woi kokeny kotok tugul kainetab Jeiso ole chamgei. Kitesetai eng kanetishet yomi betut nebo kosomok kasi nemwoe kolen anendet ko imanda. Botokotin akwek tugul. Kongoi imuchi komwaiwech Jumatatu ak kwaeng kasi nenyokonamwech Pastor Chemagar mi oret konyone. Chemagar nyokowendi kwaeng Jumatatu neng'olole akobo nyone iman kokeny. Akomwoe akobo oret, iman ak sobondo. Ko otokotin akwek tugul. Kongoi mising. Ko yemokitou ko abwati inget ile lesson komeche itinye kalamit ak kitabut asikobit isir kurgotik cheibisomani inyegei siweny ak ikuye anan kotitinye tebutiet itebenech eng YouTube asikobit kewolu. Kongoi eng biik chetebe anan ko chemwoe kongoi eng notok asikobit kora ketestai asikobit kotestai ng'oliotab Jehova amu ng'oliot kikikonech sikemwaite. Ko yekakemwa kele lesson nenyonet ketoune kolen oret ak iman ak sobondo. Ko ng'oliot ametin kobunu kitabutab Johana 1:18. Abwoti ale kikesomani lakini kisomani kora asikobit kekuye kenai eng kibagenge. Ko Johana 1:18 kolen mami chi nekiker Jehova ak ole ngaketyi kokeny. Kale mami chi nekiker Jehova ole kikoi. King'ang'wech inendet werit nekikiinegei nemami tegetab kwanda. Kongoi eng yotok ko ngeker kitabutab Johana ko kikisir eng kebeberwek yani Johana kokisir konde kebeberwek 4 kitabut. Nguno ua kitabushek 4 chekatuiyo eng orit yotok. Koneti ine kitabushechu anan ko kokinetkei eng kitabushechu 4 kole ne. Kokinetkei akobo taunet neking'alale Johana eng kole konamei kong'ete taunet akokweri konyo akoi yekimite. Kokimwa kole eng Johana 1:1
Kolen eng taunet ko kimi ng'olyondet ak kimi ng'olyondet ak Jehovah ak ki Jehovah ng'olyondet. Kimi inendet ak Jehovah eng taunet. Kikiyai tuguk tugul eng inendet ak kimakiyai kiy age tugul nekikakiyai nekimayai inendet. Ko kikonech keker Jeiso kenai kele ng'o noto kimi kong'ete taunet, yani ko ki Jeiso. Ako inendet nekiyoe tuguk, inendet nekioo, inendet nekiyoe kiy age tugul, mami kiy nekikiyai nekimokoyoe. Ako kimi ak kwanda koelesanech. Atyo konyingebe keteshi koborwech eng kitabut nerubei, abwoti ale chang chekikinetkei, koborwech kaborunoik. Abwoti ale eng kaborunoik komi kaborunoik chekikinyoru ne ngisis chitugul ko tindoi kaborunet agenge. Ngabwoti ane abwoti chepyoset kituiyo ak Jeiso eng oino. Ko kinyo chepyosani nyokotoche beek ako kituiyo ako kiwo chepyosani kotienoti tiendo. Abwoti ale tiendo nelen ipkokur biik alak kobwa nyokoe beek chemobo keringet. Ipkokur biik kokakonyor Jeiso nyokoe beek chemobo keringet no kicham kosile chitugul. Ko kikonech Jeiso kaborunoik sikobit keelewan amu ngap sait age ngimwochi chito kitakomakose akoi iborchi kaborunoik sikobit koelewan. As ko kitabut nebo somok atildoi amu anget ale chang kaborunoik akomuchi sikoteshi mwalimu. Koborwech akobo torornatetab Jeiso, torornatetab Jehovah. Kekere anyun eng yuto kebeberiat nebo somok noto. Neikere kole Jeiso alapkeiyet. Inendet ko kurget. Inendet ko mestowot. Ko kekere anyun kemite yuto kitabunito kekere Jeiso koborwech. Asi kitabut nebo 4 koborwech katuget. Yani kaai summary koborwech. Abwoti ale tekenyoru kitabunoto sikomwoiwech ine kitabunoto. Ko yemakibe Jumapili komwoe kimwa kole anendet anan yani ng'olyot nekimwa kole I am. Ko kimwa konyil chechang ako ngiker ko inendet ko Jehovah nekilen kituiyo ak Musa. Ameche akochi mwalimuinik ngotko mitei ng'olyot nemoche koteshi eng yotok asikebe Jumapili. Kitabutab Johana kou yakisoman eng kitabushek chekaisoman Lilian koboru kole tindoi kebeberwek 4. Kikipchei kurgotik tugul chebo Johana kong'ete 1 akoi nebo let 21. Ko kebeberta netai ko nekit komwoe akobo Jeiso nekitoi kiy age tugul. Ng'olyot nebo 2 kebeberta age kokakomwoiwech kaborunoik chekaimwa. Ko kebeberta nebo 3 kole bo torornatetab kwanda. Kele kinyo Jeiso sikobit kobor torornatetab kwandanyi. Manyokwai boisienyi ak kwai magenyi. Ko nebo 4 ko nekit komwoe kowekyin torornatet Jehova. Yekowekyin torornatet Kamuktaindet kole inendet nekiyoe tuguk tugul kong'ete taunet, inendet nesoru chito, inendet kokeny nekanyokomut biik komuti Jehova ne kwandanywa ne kiptaiyandenwa. Ko eng kurgani ko nekit komwoiwech kokonech ng'alek chenyikisen sikenai kele anga atindiotab Kristo Jeiso ko inendet ko oret, inendet ko imanda, ako inendet ko sobon. Kongoi mising. Ko ngetestai kebe Jumapili sikenyoru karibu Pastor. Anget ale kakeng'alal sinyorchech ikenyoru nafasi inyorchi yoto. Ko kimite kurgetab Jumapili nelen kiakonok kaborunet. Ketuiye eng yu ak Jeiso eng kitabutab Johana 13 koitet 1 akoi 20. Abwoti ale ndakisomani kebendi haraka sikekwa sikenai amu ngiketesh kemwoe
ko kingen kele kakinyorchini ano. Kolen kale kitabutab Johana 13:1 kole ak yekingotom koit igortab Paska konai Jesu kole kakoit sainyi newendi eng ng'ony kwo ole mi kwanda. Ko kakocham chechi chemi ng'ony kocham anyun agoi betutab let. Ak eng saitab amitwogikab lagat ko kakonde oindet Wektaet. ng'wektaet muguleldab Judas Iscariot nebo kap Simeon konai Jeiso kole kakonde kwanda tuguk tugul eunekchik ak kole kibunu Jehova ak wendi ole mi Jehova. Kong'et eng amitwogik ak konde taban ngoroikchik ak konam anget nekiusegei kokermenegei ak korong'chi beek sanit ak kotoi koun kelyekab alamaliet ak kouse anganoto kikakekermenegei. Konyo anyun ole mi Simeon Petero yeityo kolenji Petero, Kiptaiyandani, tos iuni inye kelyekchuk? Kowolji Jesu inendet kolenji, kit neayoe komengen nguno, ako tun inoe. Kolenji Petero, makoi iun kelyekchuk. Kowolji Jesu kolenji, ngomaunin komakitinyegei kiy. Kolenji Simon Petero inendet, Kiptaiyandani, ma kelyekchuk kityo ako eunekchuk akichek ak metinyu. Kolenji Jesu inendet nekakounkei komachei kounkei kokeny kobate kelyekchik amu iunot ine. Ak ounotin okwek ako maakwek tugul. Amu kingen nekimachei kong'wekta inendet, imwa amu noto kole mounotin tugul. Ak yekingokakoun anyun kelyekwak akonem ngoroikchik akoteb ng'ony kokeny, kolenji tos ongen ne kayoiwok? Okureno Konetindet ak Kiptaiyat akomwoe komie amu a inendet. Ngo ane anyun ne a Kiptaiyat ako Konetindet nekaun kelyekwok, konyolchok okwek ounjigei kelyek amu kaborunoik sioyai akokwek kou nekayoiwok. Amwowok iman ale maotwokindet kosir Kiptaiyandenyi, amao inendet nekikiyok kosir inendet nekikiyoku. Ngonai tuguchuto ko oboiboi ngoyai. Mamwoe akobo okwek tugul, ongen kialewen ako si kobit kosulda sirutiet nekikile inendet neyamei makatiandenyu kakong'et kwariandenyu, kakoyaiwo neya. Ngosip amwoiwo koboch nguno kotom kosulda, si yeisulda oyan ole a inendet. Amwowok iman ale inendet netochei age tugul ne oyogu kotocho, ak inendet netocho kotocho kokatach inendet nekiyokwo. Kakituye ak Jeiso kong'alaldos ak malaikaek. Kakile ki olekinye ko ki eng betusiekab Jeiso ako tokomi akot eng achek tugul kokimite yani ngobwa biik nyokwomisie nyikiunchin kelyek amu kibune biik kifumbit, kibune kelyek
anan ko kibune chacham kekure achek Akala, Patapotea, Jerusalem, kelyek ibwat ako biriren oret amu abwoti cham kebendi kanisa Segero. Ngipkeame mesa, ngipkiuni kabisa beek ing karait kole kobiriren. Ko ibwat kicham kiuni. Ko biik che echen anan ko yani kimanikik che kikiunjin kelyek. Koker anyun ing yu kayai Jesu kiptubatot nemakitakile ngorong'oi koib beek akoib sanit ak beek in karait sikiune. Mayai king'et Jesu akokermengei akoun kwo ng'ony inendet kweng neming'in. Koteb koker Petero kolecho acha akinye manyendenoe ng'alechu. Tos iuno kelyek iman? Amu kikergei Petros kole yani Kiptaiyandenyu, mwalimuiyonyu, kokaek inendet nekeuno, kata anendet is nauni. Kokile Jesu ngot ko mauni komakitinye ketilya. Tos kiyoe cheuchotok? Abwoti ale mache siketeb eng yotok. Ko kakinyoru eng yu ng'alek chekenete Jesu kole kalya sikokwai kouni ako ki amune sikoyai sikokale kakono kabarunet. Ako kakonech kabarunet sikeyai asiketinye ketilyet asikeelewan kele inendet koek kiek neming'in nekiyoktoi yani metinye mekoi ile acha maachini cho molyon cho bune kelyek cho anan ko cho matinye ne mawendi kono. Ngot ko kikoyok inyendet akotinye uhusiano ak Jesu iwendi ngomite abwoti ki lesson nekikakinetkei kale quarter netai anan ko last kenyit nekorube ko kikinetkei keitchi biik che echen cheu akot president chemiondos chemi barak ako kikinetkei keitchi biik chemi ng'ony cho mailen akotinye moite kulobo chokorainik anan ko ne anan ko cheune chemite ole ikertoi anan ile lemek anan imwa ne ko akot akichek kotinye bichotok kimwoe kainaik akobo achek ko tos itinye iitchi ng'ony neilen ile ngibayai chotok iwe ngokocham inye ko kong'wong kotindoi sitimet ko betut age iwe kot age kilole iyeto ne ngilen iro komekere akot jikoni mekere chito lakini iyeto inegei lakini iwendi kotokoisutu kimyet. Tos iyoe cheu chotok? Kikonech Jesu asikobit mauit mugulelwogik chok lakini ikere itinye boiboiyet iyochi tuguk cheyomegei chemekere koimin ako kiborwech Jesu yotok ko ikere ile kiamune asikoyai Jesu koek inendet akoko metit akong'uruny metinyi kwo ng'ony eng kelyekab Judas akoun kelyekchik. Amune sipkoun Judas akongen kole inendet neng'wektoi? Kilya sikoming'initkei mising eng kakenai kele inendet nekiyoe ng'ony mamii kiy nekikiyai amaek Jesu. Mamite kiy age tugul ako kimya kwanda. Kakinyoru Jesu ko eng betusiek alak tugul ko kimwoe akobo kwanda inendet nekiyok. Kotko kimwoe eng kutinyi saa yote komwoe akobo kwanda. Yani kitinyegei uhusiano. Amu akere ngap omite sigindet ak lagokuk imwoe lagokuk kainaik kwak ngot itinye lagok oeng anan ko somok anan ko chang koi amu chame tugul akotinyegei uhusiano ko ngap ikur ile Jebanum ka Kibanum neikure lakini keker ilechi Jebanum kokere lakwet kole ilechi inyendet nakurin ko amu chomyet kitinyegei Jesu ak Jehovah nenyinet nekiyok lakini ko kora ko kiyok nekimanye moingelel kole kalya nyawe akoi ng'onyut kinyekesich eng siget nekikenyoru kanetisiet kenyoru kotuiyo kotuiyo ak Philip kolechi Philip yani ngotko kokiro kwanda tos ikekostoi ano eng betutab rani kelechin iker Jehovah anan ne nekonin imach iit kipsengwet sotuiyo ak Jehovah ne nekonin
ilen eng Kingeresa ne motivatenin simach iit kipsengwet akotuiyo ak Jeiso nitok inyokomwaun kolechin kot ko kiikero ikere kwanda akole anendet a oret ak imanda manyonji chi kwanda amwa eng ane. Tos mi chi nemeche koteshi ng'olioyoto? Ya kameche ateshi ng'oliot ing yo Lilian. Ngiro kanetishet anan kitabut nebin lesson nebo kwataini kokotesetai kotuitos ak kwataini kosirtoi kenai mising akobo Jeiso kebe orit kechikil ak kenai Jeiso kele ng'o. Kangiro eng kaitenyi ko 13 komwoe kole okureno Kiptaiyat okureno kanetindet ak Kiptaiyat ako komwoe komie amu a inendet. Kekas ile kang'alal Jeiso kole yolchi biik ng'alechu chebo ng'ololi ko kakonfaman rani kole omwoe amu a inendet. Omwoe Chelamaljet kolechi a inet a Kiptaiyat ak kanetindet. Ete kotestai kole ngot ko a Kiptaiyat anyun ako kanetindet ako kaunwo kelyek okanyolchi ake kwek ounjigei kelyek. Kalamu mao otwogindet kosir Kiptaiyat amao kebor ortinwek kikebor kole nyolunot kiming'ingei. Eng oret age ko ngap komite kanetishet necham kong'ololi biik eng kebeberwek alak kolenin kiisto Jeiso ng'oliondoni kole acha manyolu akot kiunjigei kelyek kito nebo komonut kityo ko keyai kaming'inetabkei. Abwoti kotomo kokamwa baornatenyu kitikin ko kimitei wakati nekiameche kiatinye kachichet nameche anai mising akobo logoiwek chemechen. Ak kiameche anai tofauti nebo kanisetab Sabato ak kaniset nebo Jumapili. Amu kikibendi kanisetab Jumapili. Koyach atebe kiboitinikab betutab Jumapili alenji ongemwa anyun yutok kokot ketebegei. Kilya simakiuni kelyek echek kemi Jumapili. Ang kakere biikab Seventy kouni kelyek kelya kelyechu simakiun akomwoe sirutik. Ko nekatewolwot walunet nemie kere chang'ue katenen kityo imach iwe Seventy iwe nambanda. Alenji kamami yoto kameche ketumunya ketebegei kele tos eng iman ko kibu koman kotesetai kaunenet kelyek. Kolenjo bichu keyachicha. Ki neking'etin nekikimwa eng sirutik ko kale Jeiso kiboru kaborunet nebo kaming'inetabkei. Kwa hivyo ma lazima keyai, lazima kityo kiming'ingei. Ang'ai sirutichu aleji anyun ongiro anyun yutok ngesoman yotok kiuni kelyek. Ketestai kole eng yo borei ngot ko a Kiptaiyat ako kanetindet akomwoe komie amu ine ngot ko a inendet ako kaunjigei kelyek akaunwo kelyek kokanyolchi ake kwek kounjigei kelyek. Alechi omwoe anyun yutok tos kaisto kole acha omete anan tos kale oboru kityo kaming'inetabkei anan kale ounjigei kelyek. Eng oret age ko kebor Jeiso kole nyolu kiboru kaming'inetabkei eng action. Yani kwa vitendo. Kaunetab kelyek ko kaborunet. Lakini kale oba ak iboai. Kaming'inanito bo kei makibor akot kityo lakini keyai eng kaming'inetabkei nebunu orit. Chang biik chetindoi kenet lesson eng yu. Kale chang biik chetindoi mamlaka. Chang biik chetindoi kimnatoshek cheterotin eng boisionik biik cheechen. Chengobwa koek ole ng'ony nyokonyoru biik kikochin kondit nesire biik alak. Ko kale lesson boisie kondit notok itindoi no kakikonin itorore Jehova eng oretab iboru kaming'inetabkei. Torornatet nekatakonin biik iborchi ilechi torornatet notok kobuch. Kalasunetab kipsengwet, kalasunetab Jehova kobo komonut. Iming'ingei akotebi ak biik ak icham biik koek chomyonotok chomyetab Kristo nemi eng kwenung'wong. Ng'aliotab kaunetab kelyek koborto tilyandit nebo kiting'egei kichome Jehova ne kwandanyo achek tuwai chekakiunjigei kelyek. Ak nebo oeng keting'egei tilyandit nemie ane ak inye chito eng chito.
Jehova korok ak chito atya koek chito eng chito. Yekiuni kelyek keng'olole tupchondit nebo iman nemiten kwenunyo. Ndemukoksei ko chito nako kosirgei ako kokisom nyoetab katukit konyei ako ng'ololse osa Jehova konyoiwo kat. Ko ndemukoksei omitei mesetab Kiptaiyat ounjigei kelyek amu tilyandit nemie nekakesich ako siket nelel eng orit ng'wong kobor kole omitei kibagenge eng tabiretab Jehova. Kanoto nakameche ates. Ngatates ng'olyo Lilian. Mhm. Nyumnyum eng Jehova ako melen temeneki amu inendet ko yoindetab tuguk tugul. Inendet nikiyai kipsengwet, inendet nikiyai emet. Mami kiy netemene inendet. Imuchi konyo Jehova akoi soet yo kole biik kaole ra mamutai no meche usiku. Akanyo kobor Jeiso eng kaborunoikchik eng kaming'inetabkei. Kaundinetab kelyek ak ametab makatiat ko kaikaikaet noe Jehova sikebit kesor chi nekikoloit ak inendet. Oretab amu kale Jeiso a oret. Kokanyo kobor oret lekibetitoi. Ako leiborundo oret ko konyo kwenunyo akoborwech oranatak lekityeche. Ingen ile makoi lande iwendi bitonin ngomami tarajet. Ako kolany beek. So tarajet nekakitech eng yu kolandein iwe bitonin. Koek Jeiso tarajet neilondech eng oretab meet sikobit keityi oretab sobondo. Ako inendet ko sobonotok. Inendet neteche tarajet, inendet nekonech imanda, inendet nekonech kipsengwet. Mamite kiy nesirei tuguk chikwoiwech Jeiso amu inendet ko tugul eng tugul netekekose kanetisiet nebo ra. Kongoi mising. Kongoi mising. Agere ale ingetestai akure mwalimu nerube konyo sikong'ololwech. Kongoi mising Lilian. Aname yotok yekametochi Lilian akatestai. Kang'iko kole Jeiso bwa amu wendi weritab chi kou yekikakimwautin ako bwa eng inendet nekang'wekta. Tatyo kolechi Jeiso makeame kokeny chebo sogek chebo logoekab sabibuk akoi tun keam chelelachen. Ako kaking'wekta nguno weritab chi. Tatyo kolechi Jeiso Juda, ui kit nekemoche biyai ibiyai nguno. Akomwa Jeiso kole masikitoror werit asikobit kotoror kwanda werit. Ko king yekakong'alal kounotok konai kole alamaliet kakoit sait. Ako kitoi kworokenso mugulelwekwak akoimokis. Amu kawalak Jeiso ngunotok akeng'etyo eng yotok tatyo keba akoi mbaret nekikure kabungutab Getsemani. Tatyo kotoi kowalak akonyi inendet orokenet akoimgei sobondanyi. Ako kimwochi Jeiso kole moimgei, mokochi mugulelwekwak koimgei wen Jehova akoanat amu mi korik chechang cheechen oldab Baba ndakimokounotok tatyo amwowo. Asikong'alal Jeiso eng yutok kokang'alal kole aweksei amu kakoit boroindo nekakomwochi logoiwek chemiachen ako kait boroindo nakoi kobun betutab nyalilda akeesyo inendet tisik akikartat kikoito inendet kebar. Ko tebutiet kokakatokomwa kanetindet nekateb eng yo kole Jeiso amaokwek tugul cheunotin amu kiingen kole miten nemakong'wekta. Tebutiet nekakateb mwalimuiyot nekamoche aketyigei ko ngot kemi tugul mesetab Kiptaiyat anan ketinye yamdaet nekikuregei Christianity ako eng mugulelwekyok ko tos kitinye korot neu nekitinye Judas nekimoche chepkondok nekinyo yu sikobit kosobee bounotoni ak yoker kole kakwanyaknyak matokosulda tuguk kou yekibwotyin kole komameitoi buch anyorune kiy. Kwalda Jeiso kole mawendi buch. Tos kikibwa gai mito bo tilyandit nekitinye ak kipsengwet akebwa kanisa
amu kikibwa amu kororon kikiker kele nguyo biik chekiba kanisa ko kikosopcho nguyo mi lagok chekororon che tos kitun anan mi sani kolo tos ne nekikonin inyo ak yemutai kait keses kayanenyin ibote chetun tonondos anan ibote Judas chekikobetyo ngole Jeiso ot matugul chetililen ko ng'o chichoto tos boten ngobit tiyet ak toiyet akot eng kanisosiek betusiek alak kokimoyo satakan kokimoyo rabinik kokimoyo boisionik tos it komilin ng'weny anan komilin tuguk chokiborchigei teludatoshekab kaniset kotimete Jeiso kole Jeiso amomoche anyun sooroken ngoit betusiek chekakitundum kaniset akobit lugosiek ak chemargei komi alake chelen acham kotebe kanisanoto chekakebargei nyebiregei ng'echerok kuno komatakomanda icheket chekobiregei chekamana Jeiso imanda akinye ile acham mang'etot eng kanisanito akine anan tos eng betusiek chemanachi kokait pichindo anan koit kachonyo neya kot kosirto manung'otiot kot kosirto osotiong'ung kot kosirto lakwet anan kosirto sigindeng'ung kotos eng betusiek cheketundum eng ng'weny kayaneng'ung kotos imete kayanet ak iweke let kole Jeiso akot ngeker koulung'oni ng'weny koulung'oni bounatoshek chebo emet anan akot koit betusiek chekiker kaniset ku chekikiyai betusiek alak eng emotinwekab Uganda ak emotinwek alak chemeng'ing kotos yeit betusiek chebo pichinwek cheu choto kemete kayanenyo ak kemete Jeiso kole Jeiso mokochi mugulelwek koimgei koyan Jehova ak koyanan ko tebutiet noto nekitebegei kotugul kele une lumdaet nekikilumde kayanenyo tos kikilumji rwandet ne noto ko Jeiso kole Jeiso as aweksei yaawe ibochobwo koret kotiawek noto nekikochi alamaliet kolumdaak eng kayanet kokakoyosyechi Jeiso kole aweksei nematin arorutiet nekikonech Jeiso nemutoiyot ak yekingokon arorutiet noto kotomo kome ne noei mugulelwekyok anan atebenyo sikoek nelumdaat kingen kele kimurtoiyotab Jeiso yekingomwa kole kakokeskei akosulda maunotet nekikakimwa kolumdaat kayomiset nekikalawendi ak aweksei kitun betusiek alak ko kimitei boiyo nekiyoe boisiet eng yenekite araraita ko kingeboisie eng yotok ko kiurereni ng'etenyi amu kiteche samakinik ko kakoborye samakinik kot ko ng'etet kole kotokokweyoti koik kot koit beek akong'us ko ngipkolen kokus kong koronin kakworiret yapkolen kole koon kabisa kole kopir beek ko kimekitu beek bas kowach kwan akole amache iruishe batai kalabat bacheng toretet aweksei kilabat chichotok kowach kobwa biik akeimel moingonik kinyekecheng kijanaiyanotok kikicheng ngipkomi saa 4 nebo kemboi wendi saa 5 kotomo kenyor ngipkomi saa 6 nebo kemboi kakebab keba nyanjet orit kabisa amu kimenye bichu nyanjet nino nebendi beek koloikitu ngomi saa 6 nebo kemboi kenyor koreresoni beek kakwei beek kabisa koit nyanjet orit olin kong'et kengus kelechi kotoroikwak aketebe kelechi moi koishe kolaja akolecho baba awendi akawek angen ale wekse baba nenyu kikicheng lakini kingit kenyoru kotokoreresoni beek
akole angen ale kalecho baba meiwei anyone tos ingachek ko kingole Jeiso kawe akaweksei ko tos kimeng'ishei nemakitinye toptopon age tugul. Mi chito nekikure Shackleton nekitun ko ki netai nekiwo akoi emet nekikure Antarctica. Kibargei chichi komeche kwo akoi yundok, kong'et yundok korus amu emonoto ko emetab barafu, korus koita neo nebo barafu akobek melit. Lakini kokelchin ineni kobargei ipkoit emonoto, kong'et yotok konget moinget agenge nekimining amu kakome melinin tugul. Kokwai biik somok chekiba tuwai akoi koit emet nebo Tahiti. Ipkosom melishek, kikochi melit konde biik keba ing yenekit korikta emet kai kowek usonet nekinyigis kowekta akoi Tahiti kokeny. Ipkocheng melit nebo aeng kang'emak nekai kwong ngipkolen kole nekit koit kokeny koristo ake nyokowekta bargei ipkobek amitwogik nyokokomboan melit as neo kwo ngipkoite emet kai kokakobek arawek 8 koborye. Lakini kikolechi awendi akaweksei nyasorwo. Betut age tugul ko chito nekikakimetochi kasit ing olin ko kiwoche kila karon kolen orat kurubet itu rani Kiptaiyat. Nyeketebi eng riret taban akoi koimen kewek kilal mastinwek ketech kerionok kemeng'is kenyisiek 8 arawek 8 kebusu karon koskoleny kebendi koskoleny. Kit nebo let yekingoit chichoto koit kokenisiei eng ngekutab araraita kolenyi kutepto ano eng yu kole katornet age tugul arawek 8 chekikosirto kebwone karon akeweke koskoleny amu kikingen kele kikele oken anyone une atebenyo. Amoche ngot komi chi netos tinye tebut anan ko kiy netesei kotomo kebe kebeberta nebo aeng anyone nemate. Bas kebeberta somok nerube notok asikobit kituye ngot komi chi kora asikobit kemwa ko kwoeng kasi komwoe kolen oret ak iman ak sobondo. Kang'ika kole Jeiso yawendi ko mongen amami chi neisubwo ako yekawe abasom kwanda sikokono kaboiboindo. Ak yekachobwo koret ab Kenya mutai kotebe Thomas kole Kiptaiyandani ngomakingen ole kibendi kinoene oret ingot ko makingen ole iwendi. Koleji Jeiso oret ak iman ak sobondo. Kongetau kinetik elesonini kokimwa kele kibiluget eng kipsengwet ako lugunoto ko king'et agenge nekinekite ng'echeretab laitornatet nebo Jehova kong'ai kamuktoindet akobendos serikalit nebo kipsengwet. Ak ing yo konyo kokakiterter kwai ng'unyusiek tugul chekikayai kamuktoindet akoi koit kecheyatab Adam ak nyokong'al ikwanenet kwondab Adam akonenet Adam kotoi komwa kole makiyoni Jehova amakitiegei amu maba iman. Amache abarwok oret nelel nekisobee tiegei chi metiegei chi age. Ako eng betusiek chekimeng'isiei komana chi ko kiaitiegei chi tun kobet chepkondok chekikekochi. Kitiegei chi komakowek nekikolowendi akaweke. Kitiegei chi nekiachomdosi tun konamgei ak age shu kwo itengen kokakwo mureret anan itengen kokakwo sandet. Ngap komi betusiek chemana chi ko kitiegei lakwet tun komatakomuak ipkobut ipkotar ng'ang' eng sukul. Komi olot. Ko eng betusiek chekimeng'isiei komana chi ko kiaitiegei chi tun kobet chepkondok chekikekochi. Kitiegei chi komakowek nekikolowendi akaweke. Kitiegei chi nekiachomdosi tun konamgei ak age shu kwo itengen kokakwo mureret anan itengen kokakwo sandet. Ngap komi betusiek chemana chi ko kitiegei lakwet tun komatakomuak ipkobut ipkotar ng'ang' eng sukul.
nito kowendi kosirtoi kokas kurso gogo kure diploma kokure koiten koleji kalya diploma wala kikiyokto lakwet kwa sukul wala kapkoek diploma tun komutumin kokure gogo diploma lakwet nekikisich iwa lakwet komurin kwa sukul komatokowek diploma ke matnotokole kaya kakinitinechechenge ko kilyochini yematakimuch kiyan chito nekikimong'u kole Jeiso akole setani oret nekisobe eng ng'onyoni komakiyan kamuktoindet kiyankei inendet yekakomarikit kolechin chi konu chepkonda kidogo angen chi akoi konu tugun chebo chulchul anan ko ikenishe bilara ngomatinye akoi ile ngumakere chi ngalechi kole Jeiso ma oret notok nebo sobondo ngomwowok oret amu kianyo nyaboru itondab kwanda amami chi nekikotosta kipsengwet sikoborwo kwanda nekiking'ach kele kolkol kele u korkoiyot nebirire eng konyek nebore biich kole kianyo sikobit yekaokero oker kwanda kotebe Bilibu kolechi borwech kwanda sikoyamech kole Jeiso Bilibu kiketebi tugul kenyisiek 3 ak kebeberyat tos taimwoe ilen iborwech kwanda sikoyam inendet nekakokero kokakoker kwandanyu amu ane ak kwanda ko kikit agenge eng tebutiet nekateb Thomas ak tebutiet nekateb Bilibu ko kateb kole mi oret age iman nekimuchi kesopche makoi kisop ketiegei anan yeku kipkei sikenyoru soboni bo koikeny kole Jeiso oret tugul ko oret maimanda kityongon nemi kitabut anan ko imanda nemi ng'atutiet ako koek Jeiso borto nekiwalak ko imandab Jehova akowalak koek borto akomeny kwenut ak eng inendet kotogu lapkeiyet neu nebo asista kokoiker kele kale lapkeiyonitok netokoborwech eng tai koma asista inegei neikere amu kachor ako asisatak neiluchin ng'ony siker tuguk alak ngot ko makinai Jehova eng iman ngot ko makinai Jeiso eng iman ko makinoe Jehova ak ngot ko makinai Jehova akine akenai Jeiso kowalakse tuguk tugul akot chebo science kiyan lembekta akiyan tuguk cheibirbirin chito mutai tun kibinoe kokakwamenen chito chepkondok amu mainai imanda amainai Jeiso amainai ing'ony ak somanetab ing'ony ak somanetab science ak somanetab bolotet ak kit age tugul amu ngomami asista koimen emet inoe ne ile kaech ikere kokochor asista ako asisata ne masista negei nekeker ako ilui lapkeiyet nyi koluchin tuguk tugul iker ile anga seseni ko arani anga chelong'oni ko mborotni yekawek Jeiso nekeluchi lapkeiyosiek kyok kikuye Jehova akikuye yaet komugul akikuye tilyandit nekanyol ketiegei ak nemanyol ketiegei akoek sobenyo nekingen kele kamakisoptosi achegei kounotok koek Jeiso oret neitech ole mi kwanda ak oret nekisobe akoek imanda tatyo koek sobon nebo koikeny takeng'olole imanda ak sobondo eng tai yo ara eng koskoleng'uni ak eng sait age tugul yeikose ng'olyondoni ko kale Jeiso kolechi Bilibu yekaikero kokaiker kwanda tos kikeker Jeiso kot kotok lilindab Jeiso kowalech kekerkeitu ak inendet ak kekerkeitu ak kwanda ngondoiye Jehova koskoleng'uni siketebegei kele eng sobenyo kotugul ko ne nekona kotuptupen muguleldang'ung anan kotuitui kelyekchuk ako ngotoker Jeiso akewala betut eng betut kekerkeitu ak inendet kotos kiwalech kot kekerkeitu ak kwanda ngowalak atebosiekyok kabwatutikyok magutikyok kokerkeit ak inendet nebunu kipsengwet ak yekiwalech betut eng betut kekerkeitu ak kwanda amu kokitebi ak Jeiso kekerkeitu ak inendet kekerkeitu ak osotiot ak manung'otiot chekikotungei akotepchin kototun ile otupche ak lakwenyi rajinaja kondanyu kaker biik alak chekerkei bile
Porng'wong Busar. talaga oyam yunito. Kikokerkeit atebet, kikokerkeit ole ng'ololdoi, kikokerkeit ole loritoi, amu kikotebiso tuwai kot kewal kokerkeit. Tos kiketebi ak Jeiso. Ne ngokere biik konai kole kiketebi ak Jeiso. Tos mi chi netikitebut anan ko kimetese ing kebeberwekab tuwai. Kameche amwa akobo ng'olyo nekale oret ak iman ak sobondo. Ko ngibun oret inai imanda. Amen. Amu makoi inai oret, tuguk chemi oret anan ko chemi tai amaibun oranato. Ko kale ngiker tuguchu somok chekakipangan, ka oret, kataune oret, ko oret Jeiso. Kala akoek imanit, inai imanda. Atyo kong'et imanit koitet koborwech eng kwanda keit kipsengwet. So ikere ile oret ak imanda ak Jeiso ko kwaibu ngetuye kenam Jeiso orenyi kokonech imanda. Ne notok imanda nekikuitosi inendet. Asimaek chang tuguk cheimirmirech amu kainai ile oret inegei neitech kipsengwet ko Jeiso. Mami oret age. Amu chang tugun oratinwek cheimirmirech saa yote. Ko kabaibaitu muguleldo amu kot ketebe Philippunyo kolechi iborwech kwanda. Kolen ngot ko kikokero kekerkeitu. Abaibaitu eng atindiot nekemwa anan ko yani tuguk chekiyaakis eng lakwet. Kot koreresanate biik amu kiingen kole chome kwanda. Kingen chomyetab kwanda kole matemene kwanda akot bechu tugul chu angot ndakilait ano koitu kwanda. Mabwoti ale kibwoti kole tinye kebebaik kwan anan kitinye ne lakini kingen kole tindoi kimnotet, tindoi kamuket koit akonyone akonyokosorwo eng yekamite. Ko acheket akot akichek ngot ketinye kakenisiet aketebi kou yoto akeyoe boisienyi koitu Jeiso amu kakokonech kayamiset kole awendi akaweksei. Ngot ndakimokomite korik nekit abwoti ale ibwoti kong'ung neile gold, oret nekipkecheng'un. Ko kikenisie, kiken Jeiso ne noto oret ak imanda akenyoru sobondab koikeny. Ko kongoi eng kanetisiet. Kameche ateshi ng'olyot agenge kora mchungaji. Kang'olal Jeiso kole oret ak iman ak sobondo. Ko kakoteshi kole amanyonjin chi kwanda amaengane. Keker eng boroiyet kelenjigei anga mamite chi anan mamite eng ureretab asista ko mamite chi age neketinye kamang'unet asikeityi kwanda kobate Jeiso inegei. Mami kainetab chi age eng ureretab asista nekimuchi keityine kwanda kobate kainetab Jeiso kityongon. Eng notok ko nyolunot keker konyekyok Jeiso ko yekikereiikelechin lagokab Israeliek onyal erenet nekikartat Musa kong'atet ko kobate konyal erenet kityongon inegei akosopcho. Eng nitok konyolchinech keker Jeiso inegei ko kamang'unetnyo ko sorunetnyo ko inendet netuyech ak kwanda amu mami oret age. Kale manyonji chi kwanda ama eng Jeiso Kristo. Eng notok ko kikobwa biik kristoishek chechang chemi kwenunyo chebo lembech chemwoe kolen ak Kristo chemwoe kolen kobun anendet keityin kwanda eng kainenyu kesome kit eng kainenyu keityi kwanda. Mamite kainetab age tugul eng ureretab asista nekesome asikobit keityine kwanda kobate kainetab Jeiso inegei. Jeiso ko oret ak imanit ak sobondo. Amanyonjin chi ole mite Jehova ngot ko mebun Jeiso Kristo. Noto nakameche ateshi. Kongoi. Pas atache konetindet nerubei asikobit kotestai eng kebeberta nebo somok kasi. Kongoi mising. Kaimutwech kenai kele Jeiso ko kiy age tugul eng achek. Eng kebeberta nebo somok kasi ko kaitar kebeberta nebo Jumatatu ak Jumapili ak kwaeng kasi. Komutyinech kale Jeiso inendet ine imanda. Amache amwa atindiot agenge nekergei nekamwa pasta akobo chi nekiboe sesenik 4.
Akilatin diotab chichi nikichoe sesenik ang'wan ko nga seset eng kwenutab tiong'ik chekiboe konoe chinyi akonoe chinyi kong'ete ingen ngot banda nenyone sikere sikokwori seset kotindoi seset kit nekosei kokosune kelyek matingolo kongen steps letyektoi chinyi seset kong'ui komuchi kong'u chinyi eng yun komi mulango akolech sarurienyi kusut kwo barak. Seset kokosei kutit ako kikende kunditnyi nebo chinyi kiboitiondenyi anan chito neribe inendet akongen kole yekawo karon koweksei akoibu kiy manyone buch ibu amitwogik. Imuchi kebai karon ako makibai saa sita komuita seset maam saa sita ako eng koskolen kongen kole nyone chin yu wale kimi chichi eng kasarta agenge kotokomi oret kokemuta sesenichu aeng ang'wan komyan chichi. Ingakomyan kelabate sipitali koker kakinam karisiek akelabate kole sesenik makitepche akichek kibendi ipkekerchin yo lekakimut koamu makichomchi seset sipitali kwo orit anan kwo ko kong'et sesenik kurget. Kale king'et sesenik kokeni chinwa akoi tun kome ako manai sesenik. Ingokere chi age tugul nyokomondoi kotobeni kole manitok kokere age nemong'u komanitok. Kakile kitebi sesenik amu kakibae amitwogikab sipitali kole besho agenge amu kokome chinwa ipkong'et ing yo nekuyo kile kiririo kotebi uyo karirio sesenik chekany komarire biik kole ii ngang'wan chitab chi koto kakoririo sesenik akakonai oret kole kiwo orani chichi nyoni akokere kila oranatak kokere kole uyete manyo oye kikerto sesenik kenyisiek akile kenyisiek chechang ko eng emet age akile kikitebi kabisa kot kome seset kokere oret kai nekibo chinyi nyokonam emonoto kochop sukunwet anan itondo nebo seset kotobeni kiboitiondenyi chinyi nekime. Kot kounoto tiong'ik cheboto sesenik cheboto pusit anan koboto tiong'ik alak tugul angot teta kongen kabisa kole ngonam chitab kobo kinet kongen kole anum ni kere kabisa ngot nguno teta kole kongen kole botanum ni koamu tiong'ik cheingen akipkonai chinwa ipkonai kiboitiondenwa koune Jeiso weritab Jehova nakale inendet aimanda eng chona agenge 14 komwa Jeiso ng'alek cheu chu akile kiye ng'oliondet borto akomeny kwenunyo akike toronatet neuni nebo nekikinegei kobunu kwanda konyitat mieindo ak iman. Kamwa Jeiso komie kole kiek ng'oliot kasiretab Johana ng'oliondonep Jehova ko kiek sobon kale nyitat mieindo ak imanit. Ko ngiweke kebeberta nebo let komwoe kole eng taunet ko kimi ng'oliondet ne ng'oliondonoto ko ki Jehova ako mami kiy nekikiyai eng kipsengwet anan ko ing'weny eng ma inendet. Kot komite lapkeiyet, kot komi asista, komi arawet, mi kecheik, mi emet nekikitender kong'ete kipsengwet akenam, mami besho nekikobut barak kipsengwet aye kityo ngonamu tab kobut ndegeit tab korobon ropta neo ako Jehova lekitender kipsengwet akorib komi kounoto. Emet nekiuto Jehova kanam beek chekibo emet akobit emet neyamat ko kibor lekiu miendonyi. Jehova eng koitetab 17 komwoe kole amu kikon ng'atutik eng Musa ako kimi mieindo ak iman
eng Jesu Kristo. Anga ngatutik chekikikochi Musa, ngatutik 10, ko kimi mieindo ak imanit. Ne mieindo ko Jesu, imanit ko inendet. Ko ngisoman 8:32 kala konai imanda ak kotiach imanda. Neiboru kele angangenai imanda ne Kristo ko inendet ne ityochech eng ratutikchok chebo tengek ak chebo meet. Ingiwe 14 koitetab lo kole Kristo Jesu a oret, a imanda ak ko sobon. Mami chi nemuchi koityi kwanda eng oret age tugul. Ikole biik alake ngo kanisa ko chang oratinwek chekebendi kipsengwet. Javile amu kimwoitoi eng mazishi. Kole chito agenge le chang oratinwek kergei ak matatu. Ingibun matatu ni ngangete Nakuru inyone Eldoret anan iwendi Kericho, kongete age Bomet konyone Kericho. Kale ko ngoit chito age oret kou Kapsoit anan ko Ziwa ko ngete Kitale kosukan. Kole chito age ingen ile bani ko chang oratinwek chekesukondoi eng karishek. Kale kuunot meet, kale Jesu maunot. Inendet ko oret, machang oratinwek chekibendi kipsengwet. Oret nekibendi kipsengwet ko inendet ne imanda, ne Kristo Jesu. Nengiyan inendet eng oritab mugulelwekyok, ketindoi imanda eng sobonwekyok. Ingiwe Johana 15 koitetab 26, kole nyokonetok inendet tamirmiriet imanda tugul. Tamirmirietab Jehova ak Jesu ak Jehova ko agenge. Mami oratinwek chekikochen biik amu ingen Setani akine kole kot konai biik imanit ak ne Kristo Jesu kometo kaberberiet ak ng'olindet kong'ete taunet. Mungisoman 8:14 eng kitabutab Johana kole ki ng'olindet ndaret kosir tiong'ik tugul. Kaberberindet inendet neiberberi biik. Siker komite mastaet komi kanisosiek chekikeng kotoi. Nyone rani chito kosirgei ak chito age mutai kokotoi kanisenyi. Itebe ilechi anum kolya simete kaniset kocham imi ak iwe kaniset kole chacha kwanyoru manda. Kanyoru manda konyoru ano kole kwasoman sirutik. Ko kikeburuch bukuit neb Jehova ikoek timdo nekiunyegei ak kemeto inendet neimwoe sirutik ne Jesu. Nakale inendet a oret, iman ak sobon. Amache ibwat kit agenge, kot ko Jesu ko imanda. Ako inendet ko ng'oliotab Jehova. Inendet ko kimi taunet ak komi kakesunet. Yoindet nikiyai kipsengwet ak kwai ng'ony ak nyanjet ak kebeberwek tugul ipkoboto sobonwek chekitindoi. Kot ko inendet ko kimi ak Jehova ako Jehova inendet, ko tos isopchinigei kityo. Ano lisobi kot ko tuguk tugul ko Jehova. Nyoko kokon baornatet nekararan eng kitabutab baronokab Paulo. Eng kitabutab Kolosaik 1:16. Amache kitaune 15 1 eng kitabutab Kolosaik. Kamwa kole inendet ko itondab Jehova nematogu. Kale inendet ko itondab Jehova nematogu. Iboityot inendet nebo tugul eng tugul. Amu kikiyai tuguk tugul eng inendet, chemi kipsengwetishek ak chemi ng'ony, chetogu ak chematogu. Kot komi laitorianatoshek anan baunatoshek anan kiptaiyashek anan kimnatoshek, kikiyai tuguk tugul eng inendet akobo inendet. Kamwa kole angamit sikomite baunatet, komi kiptaiyat, komi president, komi governor, komite MP, komi chi tugul nesobei eng emoni ne kandoik, kale ngaking'ete Jehova. Inendet ko itondab Jehova. Ne tuguk chetogu ak tuguk chematogu. Inge koristo matogus, lakini ikere nguno ikere yo mi lilian yo, ikere ile mite koristo neng'ete nyanjet yun akonamu beek konyokookto koba komasi.
koteb chito age kole imuchi inam koristo ak inde takalkal anan inde ui makikere, lakini ikere kowaseke beek. Ingen ile kawaske beek amu koris. Tos ngiker koristo kopiriran lel. Kole chito oye mongen amu matindoi tomo aker. Akere kityo matogu. Akere bitonin. Tuguk chetogu ak chematogu. Mi tuguk chetogu konyekcho, kekere nyanjet, kekere beek, kekere kot, kekere kaniset, kingen kele anomni. Lakini eng Jehova ko Jehova matogu. Kunotok kakon kole baonatet inendet ko itondab Jehova ne Kristo ne imanda. Kiboitiot nebo tuguk tugul. Amu kikiyai tuguk tugul eng inendet, chemi kipsengwet ak chemi ng'ony, chetogu ak chematogu. Laitoriat inendet. Kot komi chi neigu laitoriat mutai eng baunatet ko Jehova. Tab koborchigei biik, kaborchi chito kabisa kele uye meche kende anum ng'echeret. Tatikere kende chito age nekomakibwoti sikobet biik kole kokilya. Kale Jehova inendet nebo ng'ony. Bou kabwatutikchok. Angot yo iwendi ibire kura, imuchi iwe chamake ngot eng emoni nyo nebo yoin kebire kura, kokolake kale kingawendi babirchini ano. Tab koit yundo kole kowirta kole ki ing kabwatutikchik birchi ano. Sinai ile eng tuguk chechang kwaakse amune sikomi laitorinik eng ngony. Makingen kele amune tab kende chito age neya anan tab kende age nemie, kongen Jehova kagesunet nebo kiy age tugul. Mi kiy nemeche kwai Jehova sikondoi laitorinik amu inendet kimnatet tugul. Kakikuye komie kele Kristo Jesu komelen kityo imanda buch mwoe. Nakilen kakinde uno kele orun imanda. Achicha. Makir baoyono kichopchi uno kele jo kanisani kobo 7 day, kanisani kobo AIC, kanisani ko kaniset nebo Pentecost anan ko kanisani kobo Catholic. Makityo tugucha akinde. Ng'olyo nekamwoiwech Jehova eng yu ko sobet. Jesu ko sobet. Imanda ko sobet. Magi nikikinde ingetabke nyumnyum sinyen inde baoyot ak itorchi ilechi eutab tai. Kaniset ni nekibendi Kapsakwony. Kaniset nekibendi ni Bomet. Anan ko kaniset nekibendi ni ko Nakuru. Otorchingei chito kobun eundo. Ng'olyotab Jehova ne Kristo Jesu kale inendet anyun mabaoyot. Meker baoyot koek sobet. Ker Jesu ne baoyonoto komwoito akobo inendet. Imanda eng Kristo Jesu ko kergei ak asista. Imwa chi kole nekekure Lewis. Kale kristianatet nekitindoi. Kale ayani ane kristianatet. Ayani ale asista kochoru. Makityo kochor aker. Amu choru asista komi amune. Sokwaak amune nekakochop Jehova. Ko iman is makoi ng'et karon akile asisi melura ako maejera kya ujinga melen kya imanda kya kaberberisiet makoi telel singyo akile kaker asista. Imuchi iker urwet nekami biik ile itelel akinam eut akiker komong urwet, lakini tuguk chemite barak konakimwa chi kole nyumnyum ing'et irib taritiet manyokotech kot yutok ieb sumekuk anan kotech yenekit eung'ung imuchi irib, lakini taritiet nekapkotech ing yumo barak komengen ile teche sangapi. Kounoto ng'olyotab Jehova ak Kristo Jesu nebo iman koboru kele inendet ko indet nebo tuguk tugul. Kalen Jehova rani ngoistogei kabuset. Kaistogei kabuset kabisa kele makomi chi neibusi. Kumeame eng style ng'ung lekaistogei koristo. Ngoistogei koristo saya mebuti. Ibwat ya koistogei koristo eng chito sikwo sikemut sipitali. Kotangi nakakinde sekende oxygen sekende chito kole ko siling ata korok 2,000 alak kicham tabwate akase kotoko 2,000 eng sait. Ayingabit COVID mele kibek biik chechang amu koristo nemami. Kotko Jehova kokone koristo ako makisoregei achek tugul ngemi biik 1,000 anan biik chetya. Kopchechin chi tugul kosubkei. Mami chito age nekale ketarana ko ngeba kele akiu asista.
ngoka biik elipusiek konyoru chi tugul bokol nebo asista nekatach akou kou notok Jehova ingetach inendet kokonech tugul eng tugul makonu nusu sokonu kebeber eng masin kokonu kebeber imandab Jehova ko tugul eng tugul nengiyan inendet ketindoi kamang'unet kakesu amwa ng'olyonon ale Jeiso ko imandab Jehova memuchi iwal imanda nenyi amu inendet ko imanda. Inendet yukotok imanda nebo iman nikitoi imandanyi koteleli ing kwenutab yoityet ak imanda. Ba iman Jehova lembechwet setani. Kot kole lembechwet setani irib moachi boisiet setani ilembechan imwa jeguk kiptubatoi nebo bauyot nebo Kristo nesobondo. Tos mi chi nemeche kotes ng'olyo? Kongoi katachit anurubei. Kongoi eng boisionik tugul chekakondoi ko nete sirutik chetililen kenai kele kaka Jeiso ini ko ng'o. Kokamwa Jeiso kole iman aweksei la oret ak iman ak sobondo amanyonyi kwanda maengane. Komwa kole ngwa kanetindet ako kaiwo ng'olyondoni kokonyolchi akakwek oyachigei amu kakonu koek kabarunet. Komwa kole kawe kityo anyone nguno akawendi anyone ala kabachobwa koret ala kikanyo nyamutak kebe emet nekiwop kochobwech. Komwa kole matko musmus chi oyana oyani kwanda akane nekiyop. Eng yu keng'ololi eng betutab rani nebo kwang'wan kasi kekerchindosi kityo ng'onang nokindo kele sirutik chetililen ak imanit ko tinye tilyandit ne anan terchin eng or neu ne. Eng nokindo asomani amu kakong'alal kiboitinik chechang chekakondononech kokakong'alalwech tuguk chechang chekakonet chemawendi aketchinigei. Ameche asoman kityo kurgotik aeng aketar. Kitabutab Johana 5:39-40. Komwoe ng'olyo neuni. Kale akomo kaite 39. Kale cham osyochi eng sirutik amu ole notinye sabondab koigeny eng chotok. Ako chotok chebo orientino. Atartam ako momuchi obwoncho sikobit onyoru sobondo. Kangomwa Jeiso kole oret ak iman ak sobondo. Ko kale obwoncho asikobit onyoru sobondo amu sobondo. Kole osyochi eng sirutik kote kotugul osyochi eng sirutik. Ako eng kabwatutik ole nonyorchini iman sobondo sirutichu. Kale ako kamaone ole kaka sirutik kobaorientino baoriani akobo sobondo. Iborwok ole mitei inendet nekebechin. Eng nwokindo kokemwoechin yutok kamwoechin yu kole sirutik chetililen ko kikure sirutik chetililen amu tindoi ng'alek ab chetililen chebunu chito netilil notok ko Jehova. Sirutikab logoiwek chemechen chebunu Jehova na inendet ko kwanda kekure bukuit amu tindoi ng'alek chetililen chebunu kwanda. Ko ngapwek bukuit netilil kotindoi baornatet. Baoriani akobo Jeiso. Baoriani akobo Jehova kwanda. Baoriani akobo taonimiriet. Baoriani akobo kapsomok nebo kipsengwet sirutik chetililen cheketindoi eng kitabut eng bukuit eng eunekyok. Eng notok ko makinyorchini sobondo sirutichu. Lakini iborwech sirutik kong'urerwech kolen obechi inendet neimanda notok ko Jeiso Kristo. Eng notok kale maonai ole kaka chotok chebo orientino. Eng sirutik chetililen kenyoru keker akobo Jeiso lapkeiyet sirutichu ne ngotindoi chi komatungtungnyoti eng imenindo amu kitindoi lapkeiyet ikwenyi akoi koborwech
kenyoru lapkeiyet ne noto ko Jeiso asikenyoru soban bo koigeny Jeiso. Kingekase kasarta nekinye king'ololi akobo betusiekab mesundeito ak tulungenet neimen. Ko kakeng'alal ko Jeiso ko lapkeiyet, Jeiso ko asista neiboru ikwengtoi. Ko ngeng'alal kele ekosiek chekibo imenindo ak tulungenet nekiimen komamwa notok kole kimokomi asista nekimokolu asista. Kicheru asista karon ako imeni, kocheru asista karon ako imeni, ko bet kwen kolale asista. Lakini kamwa sirutik kole betusiekab tulungenet neimen kaimenit amune? Kaimenit amu kakityekyi ng'ony sirutik chetililen, makomi baornatet nebaoriani akobo Jeiso amu kaketyekyi ng'ony imanit. Kaketyekyi ng'ony sirutik chebaoriani akobo Jeiso. Ko imenit emet akobo biik kotungtung'yoti amu kakotuit ng'ony. Lakini yekindoi sirutik chetililen koborwech kokweng'wech ole mi kenai ole mitei imanda ne noto ko Jeiso. King'ep kowek kitabusiek akesoman kobit kito nekikure Reformation. Kong'ep kobit Reformation ko kabit katurunet, kitur imanda nekiaketyekyi ng'ony kotokinet biik konyor biik lapkeiyet eng orit ab nautik kwak, konyor biik lapkeiyet eng sobonwek kwak akoker Jeiso ne inendet ko konde metut nebo sobondo. Eng yutok kebenekab Jehova kameche kityo amwa ale sirutik chetililen kobaorienech akobo imanda. Kale imanit imanda. Tindoi sirutik chetililen baornatet nebo imanit. Yekakomwawech akobo imanda kebechi imanda ne noto ko Jeiso. Komwa asingyo kole momeche obwonjo asikobit onyoru sobondo, ongebechi Jeiso asikobit kenyoru sobondo. Kitestai Jeiso komitei kuretab asista ko kikimit ng'oliotab sirutik chetililen. Kikimit kole akot eng arorutiet neos nekibo akot Musa. Komwa kole ndakikoyan Musa kale kotoyono. Kale amu kikisir Musa akobo ane. Sirutik kikisir kong'eteke kitabusiek chekisir Musa chekibo tai ata kitabusiek 5 ko kisir tugul akobo Jeiso. Mamitei sirutiet newendi nemearoru akobo Jeiso nekinyo ko sarunindet. Kole ndakikoyoni Musa takyoyon anyun akane amu kisir Musa akobo ane. Kale eng Luka 24 kaitini ko 27 ko ngasoman yotok 24-27 eng Luka. Komwae kolen akitoi koboch Musa ak maotik tugul ak iarorchi ichek eng sirutik tugul ng'alek akobo inendet. Kong'eteke Musa akoi maotik eng oretab sirutik ko kiaror akobo ng'o akobo inendet. Inendet ko ng'o? Ko Jeiso. Jeiso ne ng'o? Ne imanit ak oret ako sobondo. Eng notok kemenekab Jehova ko sirutik chetililen kobaoriani akobo Jeiso asikobit kebechi ole mi inendet. Kale bukuit komakergei ak kitabusiekab science. Kale ngesoman kitabusiekab science koborwech ole kimuchi keyaita surgery. Ngapi chunde inyoru chito no kereri metit, cham ketindoi chi ngolobakane kilen yeng chicho koreri metit kityo icheru kocherin korotik chekalwelyo eng kundit. Kelen obechi chicho ko ng'olole biik tugul ko chito nebo komonut eng society ne amu toreti biik eng oretab ng'omnotenyi nekikikochi eng somanenyi asikobit komuch konya biik. Kokochitot chicho. Lakini kale masirei ng'omnotet nekinyoru eng sirutik chetililen. Kale makinyorchin ng'omnotet nemite eng sirutik ko makinyorchin cheu cho kinyorchin kitabusiekab science. Kale sirtot sirutik chetililen eng somanetab science cho kikereri kot kele kale chito kale imuch kocherib konai ine nemitei waiyat kitikin nekituitos asikobit koib kabwatutik chebo kimasi ak kimasi. Kele kokobet kabwatutik chichi
lakini kip kekerer metit kelyochi keungan wainik ak le kindene nekile ne kotoi kong'etin koshion kokenya kong'etin akonai kole kang'ochu kimite tugul kimatokong'en chi sirtoot ing yoto kora bukuit kale bestos sobondo ak tamirmiriet kale akochut akoi ole tuyechin kowet ak amset ng'o nekikomuch kobesio sobondo ak tamirmiriet eng kuretab asista mamitei lakini sirutik chetililen kobendi akoi koit ole tuyechin kowet ak amset ingen kit age tugul ne kaarorwech akobo Jeiso ne ingen ne konde metut nebo kit age tugul inendet yaindet ne kale kim eng taunet akomite akoi nguno kimite kotom kobit akot Musa koyae kolumtoi kipsengwetisiek ng'ony akomite akoi kimurtoiyot akomite akoi ekosiek chewekse nyokomutech kora kebe ketebi tugul koikeny chamanikab Jehova mameche atestai mising lakini kakime kityo kinetkei kenai kele eng kanetisiet nekakonech chekiboityin kong'ete Jumatatu akoi nguno kokeborwech kole Jeiso ko ng'o eng kitare eng yutou kenai kelejinigei ara eng sirutik ak imanda ko ngorongoro kelechigei sirutik koborwech imanit tindoi imanda sirutik neiborwech imanit ne noto ko Jeiso chi netesei anan ko netebei asiketar ameche akochi kiboitinik koipchi kebeberta agenge ketebegei kele tos kokinetkei ne eng wikini ne nekotinye asikeker lesson nebo wikini nyonei aketuch lesson eng wikini karibuni Ngotaune amwalein kwanyoru ngoliot nebo kamanut eng sobondo akobo Jeiso ne inendet ko imanda nesire imanda age tugul nekinyoru eng sukul neu somanet mi biikab science chekikoweny akobo tugun chechang ipkopiman kole kawechu kobo kenyisiek chekile kokikoyan biik bichotok amu kitabusiek chekikisir ak tuguk chekikoyan bichotok kot komong Jeiso inendet eng sobondonyi komelen kinyokoweny ako mabal kering kinyokotebi atebet nekinyokotebi Jeiso ko kinyokokon tilyandit leu kap Jehova ak leu amune sikemeng'is ko ki lagokab Jehova atebenyi ng'alalenyi tilyandit nekitindoi ak biik ko kitindoi kasubik chechang nebo kwong'ut chekisubi ngot alake komatindoi amune amu king'ololi imanda na imanatak ko kisobondonyi kokeneta komie ole ne imanda nekianyoru ne imanda nekingen kele kibo iman amune sikemwoe kele kitindoi imanda kikesoman bukuit kikesoman Bible tos kikong'et imanatak kwai kiy eng inye neitepche eng atebet nekergei ak Jeiso nekiwendot akole biik angomatindoi tisie chichi angot Pilato negei nekiibwat kakirwokyi kole bikyok matindoi ng'olyo kobo chichi kiakirwokyi neketindoi tuguk cheketindoi ko ki biik matingikeeku kristianik kakono nitok kocheran muguleldanyu anai ale anga Jeiso nakiatach ko Jeiso netugul eng ane sosobe ko inendet koristo nachuti ko inendet sarue akang'et karon ko inendet sikomi ng'omnotet namuchi amu kitaeku absence kitaberberitu lakini kikono tuguchotok sosob ko Jeiso akosegei inendet amu tugul eng ane tos une eng inye Kongoi mising akobo kanetisiet nekakenyoru amu kong'ete ketou eng oret akomwa Jeiso kole koborwech kabarunet nekikere ne tuguk chekimwoe chekiyoe eng achek keker Jeiso kanyo Jeiso kot koming'initkei nga ki weritab Jehova koming'initkei kot koit kou kelyekab alamalaikchik asikokonech
kabarunet nekale oyai ngot ko kayaiwok neuni ak oyoni ole Jeiso oyai kouni akoi tun awege. Kakonech kole kiming'initigei, mami betut neitororigei. Anget ale eng tuguk chechang chekakiyai kemeche konai biik. Kimeche konai biik eng social media, kimeche konai biik eng kanisa ile ang'o. Inget ile sikomi kanisani kwane, asikoni kwane, ko Jeiso kokimanyokoyaigei kounotok. Akot kingetebe kole amuke amwa amu kingimut ketebe eng Pilato kole amukemwa ile anendet kono ko anendet. Kakoborchigei alamalaishekyik, kakoborwechgei Jeiso kole inendet ko oret ako imanda. Ako kakenai kele kasikoek inai imanda ko ketou isup oranatak. Ko oret ko Jeiso. Inyoru imanda. Nabwoti ale kiketou yekimi lesson kinetegei imanda eng wikit, betut eng betut. Ako imanda notok komutech oret agenge neituitosech ak kipsengwet nekibun Jeiso anyokoborwech kwandanyi kole kaka kongoi pastor nyalilet nekemwa ile kap Jehovah kotindoi tilyandit nemie nekinyokoborwech Jeiso. Tilyanutik chekitindoi kesiregei kelyon lakini tilyetab Jeiso komite mieindo nekinyorchini eng yu eng ng'ony yu akot yetekikeni kenyoru mieindo nekinyokokonech koborwech kabarunet. Kongoi mising. Amache ates akine ale kangeker kebeberta nekobo ang'wan kokamwa kole sirutik chemiachen ak imanda. Komwa Petro eng Petro nebo 2:1-9 akotestai kole aketinye ng'oliotab kamang'unet. Ngoe nemie Yusuf amu kale ikwense kou tait kot koech akonyorchi mugulelwekyok kecheiyat nebo sokol. Amu mami maonotet age nekikimwa eng kimnatetab chi. Ko ka ingot koib Jeiso ngachek oret ak imanda akoek sobondab koikeny. Kokonech notok yekikere kosuldoi maunatoshek tugul amu kikeker tugul keker kele kiche kemwa kele nyikesiche Jeiso akemwa kele kisiche au akosiche ng'o akoune betusiekab sobenyi akoi komie eng kesire kenyisiek 700. Ko ngosuldaanu tuguchuto tugul kokonech kamang'unet ketononse kele makosulda rirenetab kei akowek Jeiso nekomutet. Ingochotisie ng'ony kuye kichote betusiekab Noah kole kikeamda kenyisiek 100 lakini kiit kosulda keribyo koek tabu. Ko rani betusiechu kolen biik aya ki Noah kokakitomo konai ngoliot. Ako rani myonune tos iman bar Mungu bichu tugul. Lakini ite kosulda tuguchoto tugul. Ngotoretech choto kenai kele kitinye ng'oliotab maonotet nengekere kosuldoi. Kenai kele kisip komwa Jeiso ng'alechu matu. Ngebu chechobotin inyonune kongoi. Kinetech kiboitiot Pastor Chemagar kokonech atindiot nebo chi nekitun kwo safari akolenji chi oye meyatin kurkai kale kurket anan kine nekikale kimite cheptuget sandukut koleji meya sandukut ni kawa safari wikatep chit kinye kole Elia sikwa kotanam Elia kotandam masokong'etin asikwam logoyandani uyenda yandani kyomi kasarata kokimatome kabisa ko kikileji as kawa safari wakar sandukut kejit kei akokochi funguo akoleji meyat ak tun aitu koleji kei angotinye funguo kane sandukut ni kole kaja ang'e kitikin kole atobin aro tos mine kong'ep kayai sandukut kole kong'ei kole komi nafas nemeche tuget koyumda tuget kole chau akochus banda
Kole ko ajit ke kole ye jep tuget to yeli aja ko matu ko sikki ko to ye jep tuget. Ko ngap ko ti ngon ko kanyis chit ka bagot. Ko tu ko kanyis chit ke ko kanyi chit bagot. Ko ngap ko gera ngolo ko gera ngala lanet. Amu ingen gol ki ko mangale matu ko mawu ngale ko Kole ko tara ko mi kai tu ko ko le lan gera ngon ko chute se ka ko la ja ma tu te so ke gera ko nya liao. Ango mai lan. Ko ko jep tuget ko nya ngol ya. Ko ya so nu ko nya. Ko na go po. Ko ne te ko le gaga kit ne gi wadam. Agi ne gi uran. Ko gi gono ye tu ngon gi ga ji ge ho. Mami te ki ne gi mo ji ga ngim na tin yo. Ama mi te kala su na tap ke ne ge tin ge la ga ge ko sira ge. Kit no na ba ka manu ko gi ga ji ge ji so. To lan to. Ke ko gi ne ke agi ko ge tu ke jen. Awu ye gi mi. Ke gere gele ka ga rik te ge be ga. Kimi tenga got asige lande ge be bitani. Yegi mo gele aw go jar timure lwek yak ta waya ta garun. Ko ga jar ta waya na ta garun go jar timure lwek yak. Kawe keiso mi gur got. Egno tagi nya lu ge gonu ge. Ki go di ge jeiso. Ko pe ki en sabone yak. Sarenda hol. Jeiso ko to lan to. Ame de ge ta ja go gen engu gi ni nyone. Kele o to ga tin aso be ge ta sta gi net ke. Engu gi ni nyone. Que veni que gineti que me sen kotarete que vai tiene que mi to hasta que na mi sen go ba kwanda werite october miriet ni tani ala jam ngala le que le ngap sumo ko ngana mam go ma go ngap sumo ko ngiro yi go ri ni ko ngala le ngap sumo ne to ngala le trinity ko go be berta no la que ne ngabu yenda bata le trile ko indi go tarete ko bun go vai tiene que mi to ba genge asobit ko bay shene Jehova kinet kay agobo kwanda werite akta wene tilil ngogi ni nyone onge ngetin onge ta pik onge goji piko ocean o gerto lo net kay YouTube ago so masrut ke lesson asobit lesson ne gonu ke gonu tek no gindo magbe di mesongori so manen yogo taglen ke taw pictoge le jogole asobi to to winya ko ko be misungori to jegal siogen got ko man suru tijo mu wale o garge to ku jigi ba bere asobi to sia o ger ago be misungori tin suru tikitrile ngondo yuwa kyoba ago be roge ago wi gini nyone ge tu yogo gen a me de gesa so be tige su gane disien yana bara me jigi to ron Jehova amu para inda naga igo ne asobi kega tuge ngung en suru tu kitlilen kongamu kaya bertanege goje ngage ngaje asobi Jehova ibo ishiwe gronde engane tishet na ginet ke ngate betap sabato koskolin awe getar chugumut ka se koskolin ko Jehova kimeje gitorore namu kane tisheni to to ije tol de gagas akibe ndo ko gasai ko gasa Jehova ga sobi iya tu jaje tukul itike bo sabo bekyo asobi ko sit olegilejin logo yeju ago si jeta Jehova ye much ko ay college kiri kirmesen ulo go giu agne sire Jehova ke gula go gu yigi ganyi ga ga tap ke no ay no wiri ngum asa go bit ketara aga baga ago ge ska tinda tabe mon ye yoga tenga ko kyo trilege agindo ye Jehova amu lap ke yet na bagita ka to ya ine mago go ba jungu no ay ga igi wa tala go kyo amune da samenyo enga ine trilele ba jesu ne tidenya Congress.